Ade, mari sadiki. Ade nama sapa? Risya, Om. Risya? Ya. Sekolah di mana? TK. TK. Lalu tinggal di mana? Batu Gajah, Om. Batu Gajah. Lalu ini su pulang sekolah? Ya, tadi sekolah itu bilang libur, besok baru masuk. Oh, libur, besok baru masuk. Lalu pulang sekolah langsung bantu mama nih? Iya, setiap hari. Setiap hari pulang sekolah lah bantu mama? Iya. Ih, luar biasa. Kelas berapa sekarang? Ya, kelas 4. Kelas 4? Iya. Iya, man, bantu mama tiap hari, e? Iya. Iya, iya, bagus. Seng malu? Seng. Seng. Nah, memang tiap hari suka bantu mama bagini. Iya. Ade berapa basudara? Ya, seng ada, cuma satu sa. Oh, sandiri saja? Ya. Oh, lalu jadi tiap hari pulang sekolah bantu mama bagini? Ya. Ade pintar e, mantap e. Oke, danke. Tante nama sapa tuh? Meli. Meli. Oh, iya, ini kacil tiap Krisya, e? Iya, Krisya. Dia tiap hari dia ini? Iya, dari umur 3 tahun. Oh, dari 3 tahun dia su terbiasa bantu tante begini? Iya. Ini luar biasa, ya? Sampe dia masuk TK umur 5 tahun lebe, sampe dia su kelas 4 SD baru 8 tahun. 8 tahun. Nanti November ini baru dia 9. 9 tahun. Iya, tanggal 17 November dia 9 tahun. Jadi tiap hari dia pulang sekolah? Pulang sekolah, mo pi sekolah siang, dia tare. Oh. Pulang sekolah juga dia tare. Luar biasa. Pi pagi, iya, siang tare. Pi sekolah siang, tarek dolo. Oh, begitu, e? Iya. Iya, memang tiap hari beta lewat dia, lia dia ada tiap hari sini. Iya, dia bantu. Itu makanya beta tanya dia kata seng malu, dia bilang seng, seng malu. Malahan dia tarik, Om. Dia bataria, "Sampah, sampah, sampah." Kotong pertama di Valentine. Itu dia tarek. Dan dia masih bolong sekolah, bolong TK lai. Kotong pindah di muka Ummeseng, di muka Amaris, dia tarek. Sampe pindah di muka sekolah SMA Kristen, dia tarek sampe di sini. Jadi su ganti beberapa lokasi ni, e? Beta su ganti tiga lokasi di sini, pas beta terakhir di sini yang pegang di sini. Iya, iya. Siang dari jam 10. Dari jam 10 dia. Iya, jam 6 sore baru pulang. Siap. Oke, Tante, ya. Tahang lapar, tahang haus, samua tuh. Tahang lapar, tahang haus, samua. Samua, tahang manganto, samua tuh. Iya, ma tetap sekolah, tapi sekolah tetap lancar sa. Iya. Seng pernah kata bersungut. Iya. Biar lapar, tahang lapar sa, nanti pulang mama kasi lapar. Iya, nanti pulang. Luar biasa. Oke, Tante, terima kasih. Iya. Om, Tante, jaga Ambon barsi e. Jang buang sampah sembarangan.